Helo a chroeso i bodlediad rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Ni nôl. Mae'n ei bod spel. Well i fi ddechrau dy esbonio pam fi wedi dechrau swydd newydd. Mae Iestyn, pam y ti'n methu wneud e? Um, Wel, o'n i gorffen bant gwaith prifysgol am y tymor, a wedyn o'n i mewn profiad gwaith dy Wales Online, so dyna esgus fi. Ond fi'n credu mae rhywun arall i wneud podlediadau dy cynchwrewyr Cymru, a so it's not, I'm out of control on this one. Reit, mae bach o bai ar fi then. Fi wedi bod mor brysur, fi wedi bod yn gweithio i swydd newydd o Sport in Wales, a fi wedi bod yn gweithio da BBC hefyd. So mae wedi bod yn fus a hanner yn fus diwetha, ond nawr dylen ni fod yn fwy reoledd. Amser dda i fod yn fwy reoledd wrth i Ewrop ddechrau nôl at ei gilydd. Gewn ni sôn bach am hynny. Wnawn ni wrth gwrs sôn am rygbi menywod hwyrach yn y raglen. Raglen, podlediad. Nes i wylio hwnna ar YouTube, falle raglen yw e. Ond, Iestyn, be yw'r peth o newyddion fwyaf yn dyfarn di dros y bythefnos diwetha? Mae wedi bod gymaint o newyddion yn dos, ond beth sy'n sefyll mas i sôn amdano? Trio cofio beth sydd wedi digwydd dros y wythnos i ddoi nawr. Um, oh, Roedd yn cwestiwn da. Fi ddim yn siŵr. Mae siwrt gymaint yn newyddion wedi digwydd. So mae pethau fel mae Dreigiau di rwyddo llawer o chwaraewyr ifanc i cytundeb newydd. So mae Gweilch jyst di rwyddo Phil Cock yn y Singo, Leicester Tigers. Mae'r chwe gwlad menywod yn digwydd. Mae'r Indigo Prem dal mlaen. Mae bron y gorffen. Mae llawer wedi digwydd dros yr wythnos i ddwy diwetha. So fi ddim dateb. Na, sa'n credu bod ateb dy fi. I fi, fi'n mynd i gweud gwell perfformiadau nhw yw brif beth i fi. Y ffordd maen nhw wedi bod lan a lawr mewn perfformiadau. Wrth gwrs, perfformiad da ar y penwythnos diwetha yn erbyn y Lions o dde Africa, ond wythnos cynt, perfformiad eitha sal. Um, uh, yn erbyn Munster. Wel, falle ddim perfformiad mor wael, ond canlyniad mor wael a'r perfformiad cynt, wrth gwrs, gyn yr edrych. Ond wrth gwrs, mae nhw gytre yn erbyn Sale yn y Brewery Field. Mae gair Cymraeg, ond fi'n methu gofio fe off fy mhenni. Y fagddi, fi'n credu. Fagddi. Ie. Be yw cyfleoedd nhw, Iestyn? Fi'n credu bod cyfle dyn nhw, ond be yw dy fan di? Fi'n credu mae cyfle dyn nhw, wrth gwrs, mae'n mynd i fod yn anodd yn erbyn tîm Sale sydd oedd yn y final yn y Premiership blwyddyn diwetha. Yn wedi chwalu Exeter y penwythnos hefyd. Os unrhyw cefnogwr y Gweilch di gwylio'r gym na ar Prynawn Dydd Sul yn ceisio am lacio, fe fi ddim credu nhw ddim gan gweld y perfformiad net gan Sale. Ond, y peth ddiddorol, mae dim George Ford mynd i fod yna lawr yn Pen y Bont, herwydd mae'r RFU di step o mewn fel rhyw fath. So mae fe'n bach yn disappointing i neutral un o chwaraewyr gorau, Lloegr, ddim na. Ond mae dal cyfle dyn nhw. Wrth gwrs, mae'r pac mynd i fod yn battle diddorol iawn. A wedyn, os mae'r tywydd yn fel y gêm yn ar dechrau'r blwyddyn, mae'n mynd i fod yn un diddorol dros ben. Wrth gwrs ti'n sôn amdano'r digwyddiad rhwng Gweilch a Chaerdydd ar Brewyr Field Ragddi, cwpl o fisoedd yn ôl. Mae'n ddiddorol da George Ford. I ddechrau dan, o'n eisiau glwmhenni, ond dim ond flwyddyn y ddau yn ôl, o'n i'n sôn amdano'r rhanbarthau yn orffwys chwaraewyr ar gyfer Cwpan Her Ewrop. Ond nawr oherwydd dim ond un tîm sydd yn Cwpan Her Ewrop, y rownd 16, ni moyn cael y tîm gorau mas na ar gyfer y Gweilch.
ni wedi gweld yn gyson trwy'r flwyddyn, mae'r Gweilch wedi dewis tîm cyntaf. Wrth gwrs, wnaeth nhw'r ail dîm fas i Treviso, chwarae'n tîm cyntaf gatre yn erbyn Treviso, yn Benetton, sori, dyna ni weid, yn y cwpan her. Pa fath o dîm bydde ti'n licio weld ar y penwythnos? Sa'n gallu weld llawer o newidiadau o'r dîm chwaraeodd wythnos diwetha. Gawn ni weld am ffitrwydd Sam Parry, falle mae fe falle ddim yn mynd i fod yn rhan, ond be am chwaraewyr eraill? Fi'n credu mae cwestiwn sy'n sôn amdano Rhys Davies hefyd. Fi'n credu mae dyna un fawr, chwaraewyr arall fawr oedd wedi mynd, wedi adael y ca ar dydd Sadwrn erbyn y Lions. Ond fi'n credu bydd fe afrodd y tîm yn eitha tebyg. As mae cyfle i roedd i'r Gweilch wneud rhywbeth really special yn y cwpan her blwyddyn yma. Of course, dim ond un tîm o Gymru sy'n na, a nawr mae cyfle i nhw i, wel, Toby Booth i dweud fly in the flag for Wales yn y press conference prynawn yma, so dyna'r cyfle i nhw. So of course, mae Sale mynd i dod lawr llawer o hyder, nawr maen nhw ddim dy ffod, mae Alex Saunderson yn eitha hyderus fod y tîm y fe mynd i penderfynu y dewis a mynd i dod lawr ennill. So, mae fe'n cyfle really cyffroes i'r Gweilch dros yr wythnosau nesaf, yn enwedig dy'r URC hefyd. Wrth gwrs, mae gemau eitha anodd dyn nhw yn y URC, ond mae fel nice distraction yn y cwpan her, a mae cyfle really dda nhw ar y penwythnos. Siwr oedd Booth, oedd e'n gwydyr hanner llaw neu hanner wag? Wel, yn ni ddim na, iddi. O'n i jyst i gweld ar YouTube ar ôl y penwythnos cyn. So i pobl sydd ddim dy clem beth mae Carwyn yn sôn amdano. Y ddwy yn ni ar y Zoom conference dy'r Gweilch cyn y Lions game. A, wel, y Toby Booth, wel, ddim yn, fi ddim yn siarad ddim yn hapus, felly ddim yn ples dy eiliau fi yn i fi defnyddio dy'r cwestiynau ni wedi gofyn. So yeah, fi nawr yn cael ei alw glas half empty gan Carwyn pob tro, mae fe'n dweud y lwr llais. So, yeah, mae dy fi bach o reputation di cael hit am y bach, ond gobeithio na i fod yn y right. O'n i'n chwerthin ar y Zoom na. Falch bod oedd fideo fi bant a oedd mic fi di cael ei switcho off ar y bryd, mute. Ond, mae fe'n... fi'n edrych mlaen o'r wythnos yma. Y newidiadau byddwn ni'n licio weld. Fi'n credu byddwn ni'n hoff o weld Jack Walsh yn rhif 10 neu Dan Edwards yn rhif 10. Sa'n siŵr os mae Max yn ag i nôl i ffitrwydd mae fe angen ar gyfer dechrau'r gêm. Felly rwy'n disgwyl bydd Jack Walsh yn wisgo Rhys rhif 15 to, a siŵr o fod bydd Owen Williams yn dechrau rhif 10 oherwydd mae fe wedi dewis yn cyson yn ddiweddar yn enwedig yn y gemau fawr. Felly, Siom oherwydd bydd ni'n hoff o weld Dan Edwards yn cael cyfle a wneud Jack Walsh yn rhif 10, ond oherwydd anafiadau, mae rhaid i'r Gweilch yn gwneud hynny, ond falch weld Max yn ag i nôl oherwydd ddechrau tymor yn ni'n sôn amdano fe fel cefnwr gorau oedd yn chwarae yn y rhanbarthau Cymreig, a falle y chwaraewr gorau yng Nghymru ar y pryd. Be ti wedi meddwl o weld e'n nôl i Iestyn? Mae fe'n braf iawn, ond dyw e? Ie, fi'n credu roi e'n nôl mewn i dechrau'r gêm ar y penwythnos, felly rhy gynnar i Max Nagy, ond of course, mae fe'n dda i gweld e'n nôl chwarae rygbi, so mae'n y gêm yn erbyn Benetton, 5 munud cyn mae fe'n mynd bant, mae fe'n sgwri cais ar y flan y pryd ni. So, fydde'n un o'r goreion o'r Gweilch ar dechrau'r tymor. Ond pob clod i Jack Walsh hefyd, mae wedi mynd nôl i'r Crys 15 a mae wedi'n chwarae'n eitha'n cyson. Fi ddim siŵr fel mae'n wneud mae fe'n gallu ffindio hanner gap a mae fe'n mynd ato hynna pob tro. So, fi credu bydd Walsh yn y cefn, a fi credu, fel oedd Toby Booth wedi dweud Dan Edwards, maen nhw dal yn datblygu felly maen nhw ddim yn chwarae. So fi credu bydd Owen Williams yn y Crys 10. Gewn ni weld beth sy'n digwydd yn yr ail reng. Mae wedi cael gymaint o anafiadau yn yr ail reng trwy'r gydol y tymor. Falle bydd James Ratty yn symud nôl na, falle cyfle wedyn ni
i ni weld Harry Deeves gyda just yn tybrec unwaith to, neu falle hyd yn oed Morgan Morse yn y rhengol, ond fel arfer mae'n wera 8 a ddim 6 yn dweud. Hwna yw'r Gweilch penwythnos diwetha o'n i na yn y Lions. O ti cael penwythnos off? Ie, ni wedi cael penwythnos bant, so byna'n eitha nice. So oedd hynna'n just nice i just gwylio'r gêm ar y teledu. So oedd hynna'n feet up and relax fel nhw'n dweud. So just fel marathoner, di sad yn gêm ar ôl gêm ar ôl gêm. So oedd hynna'n, wel, ni wedi mwynhau, ond penwythnos off, yn bach yn re, ond Ie, bach yn wahanol i fi o fynd i'r Gweilch a wedyn mynd syth i'r Llanelli i'r Scarlets a rhwng hynny trio gwylio'r menywod. Scarlets o'n nhw'n warthus yn wythnos. So mynd i gweud unrhyw beth wahanol, o'n nhw'n wael iawn. Golled fwyaf eriod gytre yn y gyngred i'r Scarlets, 45.3 yn erbyn Glasgow. Fi'n credu dim ond un cyfle, hanner gyfle, gath y Scarlets trwy gadael y gêm, y bylchedd gwych Tommy Lewis, ond heb law am ni, o'n nhw'n dim disgyblaeth dyn nhw. Gathen nhw roi tair Cerrydd Melyn bant, dwy o'n nhw o momentau ddim y fwyaf glyfar, i fod yn sa'n mo'n gweud twp, ond bron fi mo'n gweud twp. Ond yn wedi gyn lywysi, and wedyn y llall Dan Jones wedyn hanner amser, ond teimlo'n fflin dros fe, herwydd o'n i'n gwylio lawr fyna a Iwan Lloyd yn ddod nôl i'r ca, ond oedd wedi cael ei bwrw mewn ei lyged bus mewn ei lyged yn ystod y hanner gyntaf, a reit cyn ddod nôl o hanner amser yn ei weid, oedd wedi mynd, na, fi'n methu cario ymlaen. A troi Dan Jones, a mae Dan Jones angen rhedeg ymlaen i'r ca, a tro cyntaf mae fe'n cyffwrdd o bel, mae fe'n cael ei dar lawr a Hais yn mynd i Scott Cummins, a wedyn wrth gwrs mae'n cael y Cerrydd Melyn am be oedd hwnna, kick-off cumulative mewn ffordd, ond penalty try ar gyfer ysgarmau symudol, felly bach yn anheg i beio fe am hwnna, mae pawb yn cael i rhywbryd. Ond o'n nhw'n siomedig iawn. Ar ddiwedd y gêm oedd dim llawer o anghytuno o'r gefnogwyr, dim llawer o gwyno, dim llawer o bwo. Oedd e bach fel dyma lle ydyn ni ar y foment. Iestyn, fi'n gwneud rhyw stat gan Russ Petty yn gweud tawr 5 tro eleni maen nhw wedi colli o 35 pwynt neu fwy. Mae fe'n edrych yn ddi ar y Scarlets ar y foment, ydyw e? Ie, fi'n credu mae fe just popeth yn fflat ar y foment. Nhw wedi bydd i Bennett yn yr wythnos cyn. Ie. Mae fe ddim di adeiladu lan fel ni gweld perfformiadau dy rhan beth eraill. Mae'n just really flat. A fi credu stat arall gan Russ Petty. Fi credu 5 colled y fwyaf y Scarlets. Fi credu mae o leo 2 nhw wedi digwydd y tymor yma yn erbyn Glasgow a Stormers ar dechrau'r blwyddyn. So, mae fe'n anodd. Mae Scarlets yn gwneud newidiadau wythnos diwetha dy'r bach o rejig. Ond, ond mae Glasgow yn tîm da hefyd, so maen nhw lan tu'r top y cyngrair. Ond, os chi'n ildio 45 pwynt catre, mae fe ddim yn dda o gwbl. A, mae fe'n cyfnod anodd. Mae fe'n anodd i dweud pil hefyd. So mae llawer y cwynion os mae pil falle y dyn sydd am y swydd yna. A nawr mae newid, so mae rhywun arall mynd i dod mewn uwch ben fel director rugby sort of role. Ond mae fe'n un eitha anodd i cefnogwyr Scarlets ar y foment. Mae just ddim elfen positif sy'n dod allan fod nhw wedi ennill erbyn Bennett. Mae just ddim byd positif sy'n dod mas ar y foment. A dyna beth maen nhw eisiau. Fi'n credu maen nhw wedi gweud nawr trwy ddweud bod y pîl
bod director rygbi yn dod mewn uwch ben Peel, bod nhw'n mynd i gefnogi Peel am y dyfodol fian. Byddwn ni ddim moyn gweld e'n fynd. Fi'n credu bod e'n hyffordd o dda, fi'n credu bod e'n... Mae fe'n caru'r swydd, a ti'n gallu gweld hynny, mae fe'n teimlo am y swydd, o'n i eisiau 2 sydd i'r chwith o Peel ar y penwythnos, a ti'n gallu gweld pa mor... Mae fe'n rhoi popeth mewn iddo fe. Ar y foment, mae fe ddim yn gweithio. A dyw e ddim yn digon da. Nath y frawddeg yn Saesneg nath o weid yw, we got what we deserved. Oedd dim cam ar y gêm na. Oedd ddim yn heiddi... Oedd nhw'n heiddi glatchen. Oedd ddim yn heiddi unrhyw beth arall ffordd nath nhw'n performio. Felly, siomedig i nhw. Gyflym sôn am y Dreigiau Hefyd, buddugoliaeth iddyn nhw, nid y gêm orau, ond buddugoliaeth, holl bwysig yn erbyn zebra. Nes ti wylio hwnna, neu nes ti nes i a sgoia? Na, fydd yna'n dechrau'r marathon weekend ni wedi cael jyst gwylio rygbi. Fi credu y USC a top 14, fi credu yna'n mwyafrif y penwythnos ni wedi cael. So, ni gweld y gêm yma. Bydd y Dreigiau ples i cael y buddugoliaeth. So, ni ddim wedi ennill, fi credu ers mis Tachwedd neu Ragfyr cyn ni. So, amser hir i mynd o ennill gêm. Ond maen nhw'n fod yn ples dy'r ceisiau nhw wedi sgori, ryngipiad gan Neirin Owen, wedyn mae Tein Bash yn gwneud y wych yn y counter-ruck, a mae Ross yn pigo lan y bel a sgori. A falle oedd bach y tensiwn pryd nath Zebra sgori, dy ryw 5 munud i fynd. Oedd y Dreigiau'n edrych yn cyffyrddus, a dyna'r peth pwysig o'r gêm na. O'n nhw yn cyffyrddus wrth ennill y gêm. Falle oedd e ddim y perfformiadau gwych a fel free-flowing rugby chaos fel yna. Oedd nhw dal di ennill, a dyna'r peth pwysig o'r diwedd y dydd. Fi'n gwenu oherwydd, oedd e'n 2 dîm wael yn dod ar y penwythnos, ond nath nhw ennill, a hwnna'r beth pwysig. Os mae 2 dîm wael, bydd y better one, efe. Neud yn siŵr bod chi'n ennill y gêm, a nath nhw wneud hynny, a chwarae teg. Gobeithio nawr maen nhw'n gallu tyfu tuag at ddiwedd y flwyddyn. A falle, mae dal gobeith o ennill Tlws Cymru, neu Pub Cup Cymru, be bynnag ti'n meddwl amdano fe. A hefyd, mae fe'n edrych mlaen i flwyddyn nesaf. Mae cwbl o arwyddiadau newydd to dod mewn, arwyddion dda fyd, ail arwyddion dda, dyna ni gweud. J-Hope, ond Harry Ackerman yw'r brif un wrth gwrs. Cael ei am contract hir dymor. Yn sicr, yn wedi hyn oed bod anaf dy fe, trist iawn iddo dorri ei 2 asgwr yn ei gos, ond chwarae teg bod maen nhw wedi rhoi cytundeb iddo fe, a braf weleb, oherwydd mae fe'n dalent enfawr yn dweud. Cwpl o chwaraewyr eraill dyn nhw hefyd, Iwan Ross, un arall sydd wedi ail arwyddo. Felly, gobeithio'r mawr i nhw dyfu yma dyfodol. Gobeithio maen nhw'n gallu gwneud hynny. Caerdydd, o'n i ddim yn gwneud pod wrth ddechrau, ond os oeddwn ni wedi gwneud pod, byddwn ni wedi gwneud copy and paste, fe. Siom, colli o pwynt bonus mas yn Glasgow, colli o pwynt bonus mas yn Munster. Iestyn, perfformiad da, neu be allai di bod? Just cyn na. Ryngipiad Ben Thomas yn wych. Just side note. Oedd yna'n really dda. Ond... A Cais... Sorry, a Cais... Pwy sgorodd y Gais o'r wythnos cynt? Fyddi cofio. Nid Ben oedd e, fe? Falle oedd e. Yn erbyn Glasgow, ie. Na, check o'n go on. Ond mae bach o development theme sy'n dod ymlaen dy Caerdydd ar y foment. Mae nhw just... Cwpl o cyfnogwyr yn dweud y dechrau tymor os yma. Ddim ond rhoi gymaint o pwyslais ar y carfan ifanc yma. Os maen nhw'n gallu aros mewn gemau a ennill pwyntiau neu 2 yn gemau, bydd nhw'n eitha ples. Ond ar y foment, yr unig beth mae Caerdydd gallu gwneud yw cael
1 pwynt am colli o mewn 7. So, wrth gwrs, mae fe'n, chi'n edrych ar y tabl a y W column, fel maen nhw'n dweud, yw'r un mwy o pwysica. Ond mae dal llawer o encouragement, fel maen nhw'n dweud, dy Caerdydd. A fi'n credu yna beth yw'r wahaniaeth rhwng nhw a'r Scarlets ar y foment. Mae Caerdydd yn aros mewn gemau. A dyna'r peth pwysig. Falle maen nhw'n mynd tu ôl, maen nhw dal yn ceisio ymateb nôl a ymladd mewn gemau. Wrth gwrs, y 2 wythnos diwetha, maen nhw wedi bod bach yn anlwcus, bach o dadl os dyle ciciau dod mewn ar adeg na. Ond oedd i gatra yn erbyn 2 tîm fel Glasgow a Munster. Mae Munster yn, a dechrau tam, maen nhw champions o URC. Mae Glasgow lan yn y top 4. So falle y glass half full approach yw, maen nhw wedi dod ant o fi gatre a cael cwbl o pwyntiau. Bach o momentum nawr cyn y gêm yn erbyn Chaerdydd gatre mewn cwbl o wythnosau. So dyna beth yw'r glass half full approach. Os chi'n rhoi botl y ffordd arall, mae cyfle i cael 2 fuddugoliaeth eitha special na, sydd ddim di, mae'r cyfle di mynd. Ond dal, mae 2 perfformiad eitha dda, ond jyst mor agos i cael y 4 pwynt na. Ie, os ti'n gwrando i rhyw bodlediad arall yn ni ar ddechrau wythnos yma, oedd Ellis Jenkins yn sôn amdano, oedd i siomi bod nhw wedi colli. Ond fi'n credu bod nhw'n dda, bod nhw'n meddwl bod nhw'n gallu ennill y gemau yma, a bod nhw ddim ond yn hapus cael bwynt bonus mas o gatre. Ceri, y broblem sydd dy fi yw mae'r ystadegau nawr, mae 2 buddugoliaeth, 1 gêm gyfartal, 9 golled, 8 ohonynt, gan 7 pwynt y lai. A mae 2 ffordd o edrych yna fe. Maen nhw wedi bod mewn gemau, a da tîm ifanc, mae wastad pobl yn sôn, os mae tîm ifanc ydych chi, maen nhw ddim yn fformio'n gyson. Maen nhw fel arfer, maen nhw'n chwarae'n dda 1 wythnos, chwarae'n wael 1 wythnos nesaf. Mae tîm Caerdydd wedi bod yn gyson pob tro. Maen nhw'n gallu gweld hwnna drwy'r canlyniadau, bod nhw'n mond yn colli o 7 pwynt. Dim blowout wedi bod. Munster, hyd yn oed Leinster, lle nhw'n golli gan fwy na 7 pwynt. O'n nhw mewn y gêm na am spel. Dim ond yn y 20 munud ola, nath nhw'n golli'r gêm. Ond dyna'r ochr arall, yn yr 20 munud ola o gemau, maen nhw'n dieddol o colli mas, a falle mae hwnna oherwydd sy'n y cryfder yn carfan dyn nhw ar y foment. Mae siom dy fi, a fi'n teimlo, os mae un o'r gemau yn cael ei bwrw drosto, maen nhw'n ennill un o'r gemau agos ma, falle mae'r lleill mynd i fynd fyd. Os ni'n edrych ar fe yn gas falle ar y Scarlets, bydde 2 canlyniad hynny wedi bod yn siom i Gaerdydd. Cos maen nhw tîm well na'r Scarlets ar y foment. Fi'n credu yr un golled yn y Parc y Scarlets, oedd hwnna'n siom, oedd e'n perfformiad wael gan Gaerdydd. Oedd Scarlets wedi chwarae'n dda, ond oedd Caerdydd wedi chwarae'n wael. A wedyn, wrth gwrs, Ceryn Cwch, Ellis Jenkins, wrth gwrs, yn y gêm ar Balc yr Arfer, fe'n siom iddo fe, a nath Gaerdydd chwarae'n dda yn y gêm na, ond methu dal ymlaen i'r buddugoliaeth. O'n nhw mewn cyfle i gael buddugoliaeth fel yna, methu dal ymlaen oherwydd oedd Iwan Lloyd yn wych ar y dydd. Ond, yn fy marn i, fi'n credu bod Caerdydd nawr, bydd foment lle mae'r argraff bositif sydd o gwmpas Caerdydd, mae angen fuddugoliaethau. A mae fe'n dod, ond gobeithio mae fe'n dod yn fuan oherwydd mae'r cefnogwyr wedi bod yn dwyo nhw, a wedi bod rho llawer ffydd yn y tîm ar y foment, ond os maen nhw'n methu cael y buddugoliaethau, felly mae hynny'n mynd i newid. Ond gobeithio bydd e'n dod yn reit fuan. Beth am y gêm arall ar y penwythnos, gêm y menywod? I fi, oedd e ddim mor wael a ni'n poeni ar ôl y perfformiad yn erbyn yr Alban. Dwi'n o'n deg? O'n i'n meddwl na hefyd. Wrth gwrs, colli yn erbyn Lloegr, dyna beth mae neb yn Gymru eisiau hwnna. Ond oedd elfennau'r gêm yn eitha positif.
yn ywedig dy'r fainc hefyd, yna beth, oedd un peth di sefyll allan i fi, fod y fainc di dod mlaen yn neud bach o impact, of course, Celia Tŵ Pilotw a Cyr y Bevan. Of course, maen nhw'n chwaraewyr dda, ond ie, dyna dda i weld fod nhw dod mlaen o'r fainc a rhoi bach o pwyslais i'r perfformiad, ond of course, colli 2 gêm bach yn tebyg i Chaerdydd, mae fe'n results-based business fi credu. A ie, mae fe'n anodd, ond ie, mae nhw'n dal yn tîm ifanc, of course, cyn colli o 36 i 10, credu dyna y sgôr terfynol. Ond gwahaniaeth rhwng y 2 gwlad, yn ymwedig dy'r Lloegr, dy chrywyr proffesiynol, maen nhw wedi fod yna am amser hir. Mae Cymru dal yn datblygu yna o roi tyndebau allan a pethau fel yna. So, falle bod 26 pwynt o wahaniaeth. Fi credu yna tro cynta am amser hir fod Lloegr ddim wedi sgori dros 50 pwynt, fi credu, am cwbl o fynyddoedd. So, mae fe dal yn positif, ond of course, mae perfformiadau eisiau adeiladu nawr o'r gêm yma am weddill y tournament. Ie, dyle Cymru wedi sgori cais ar y diwedd yn gyda. Bydde hwnna wedi bod yn dda iawn. Nath nhw sgori un cais drwy Cyr y Bevan, ond dyle nhw wedi sgori cais arall. Fi'n credu ti'n sôn am y broffesiynoldeb fyna, a sdim enghraifft fwyaf na Meg Jones. Herwydd Meg Jones oedd hi'n sôn am ystod yr wythnos, os mae pobl ddim yn gwybod y stori, Meg Jones oedd hi'n chwarae yn nghanol ca i Loegr dros y penwythnos, ond ath i ysgol gyfyn Gymraeg Lantaf yng Nghaerdydd. A un o'r bethau oedd hi'n sôn amdano yn ystod yr wythnos oedd bydde hi wedi mynd i... bod hi'n credu bod y dewis i fynd i'r Lloegr oedd y peth gorau ar gyfer hi ar y pryd. Ond ti'n weld ar y gwrthwyneb i hynny, rhywun fel Jenny Hesketh nawr, chwarae fe'r cefnwr, felly mae wedi cael amser galed ohonodd yn y 2 gêm gyntaf, fi'n credu bod hwnna'n digon 10 i weid, ond mae'n dalen fawr, oedd hi'n gapten y tîm dyn yn Lloegr, a nawr mae'n chwarae dros Gymru, a un o'r pethau mae hi wedi pwysleisio yw bod cyfleoedd nawr iddi i fod yn broffesiynol yn gêm Cymru, a dyna pam mae wedi symud yn ogystal â'i theulu hi hefyd. Ond mae fe'n peth dda gyfer y dyfodol, a fi'n credu bod chwaraewyr sydd na nawr, Sian Jones, mae hi'n dalentog iawn, mae pas wych dydi. Nel Metcalf, talent enfawr. Ydych chi chwaraewyr fel Lleici hefyd sy'n mynd i lliwio'r chwarae'n dda, yn gobeithio'n dyfodol, maen nhw angen cael fwy allan o'r triol a'r canolwyr na maen nhw ar y foment, a mae pac dda dyn nhw, Cecilia Tŵ Pilotw, yn 45 mlwydd oed, mae wedi chwarae mewn tair chwe gwlad nawr, sy'n bonkers. Molly Reardon, mi beth bod 20 i 21 neu rhywbeth 20 neu 21 nawr. Mae hi'n chwarae fel hooker, gyda debut ar y penwythnos, gynt i chwarae fel mewnwr. Mae fe'n rili dda, ond ydy'r gap na'n lleihau i Loegr a Ffrainc, a sa'n credu bod e to. Beth ti'n meddwl, Iestyn? Ie, fi'n credu mae'r gêm y Cymru eisiau mynd i'r cam nesaf nawr. Of course, mae fe dda i gweld contrast proffesiynol yn dod mewn. Wedyn mae jyst eisiau y cam nesaf i datblygu'n fwy. A fi'n credu dyna beth bydd yn... Of course, fi'n credu mae'r gap di lleihau. Ond ddim falle... Fi'n credu fel mae pawb expect i fod yn onest. So mae'n bwysig i cael y cam nesaf eitha cloi i lleihau y gap yn fwy, a falle bydd yn mwy cysylltuol wedyn rhwng Cymru a Lloegr, a dyna beth ni gyd eisiau gweld. Ie, yn sicr, mae'r gap wedi lleihau rhwng Cymru a tîmoedd eraill. Mae'r Alban wedi gwella ar ôl WXV, wrth gwrs, nath nhw'n golli yn erbyn Ffrainc, ond nhw'n agos iawn at fuddugoliaeth fyna, gytre yn erbyn Ffrainc ar ôl curo Cymru wythnos cynt. Beth am Welsh Prem te? Well i ni sôn am hynny cyn i ni gloi. Mae llawer wedi bod gas newydd sydd ar frig gydabol nawr. Maen nhw wedi dod o bell ffordd nôl, ond maen nhw'n hedfan ar y foment. Matt O'Brien yn lliwio'r chwarae'n wych, ond yw e? Ie, ni'n cofio siarad i cefnwr Pontypridd Josh Phillips ar ôl i
ar ôl y gêm Ponti a Casnewydd, nôl yn mis Chwefron nawr, a oedd ei dweud, bydd Casnewydd ennill y cyngor. A ni wedi, mae Llandyfri dal yn tîm dda, ond wedi gallu gweld fod y momentum dy Casnewydd. A wrth gwrs, ar y nos iau oedd Casnewydd di ennill yn eitha dda. Ond mae dal chance dy Llanymddyfri. Mae cwpan dyn nhw ar y Sul. A wedyn mae'r rynnyn fel maen nhw'n dweud. So fi credu mae'n fod eitha agos. Fi gallu gweld fod Casnewydd allan yn dyfru fod yn y ffainal yn y Indigo Prem dy gilydd. A fi credu mae'n fod yn gêm cyffroes hefyd. Ie, y ffeinal y Sul bach o hynny. Be yw hwnna, mae'n mewn y stadiwm yn dweud? Ie, mae 3 gêm ar y Sul. Fi credu fi'n gweithio ar y gêm yna, so mae'n fod yn bach yn cyffroes. A nawr fi di'n offer ffyrdd fi gêm cynta, ond y gêm fawr rhwng Llanymddyfri a Merthyr yn y Welsh Premiership Cup, fel maen nhw'n dweud. So mae'n mynd i fod yn gêm cyffroes. So mae fe'n final knock-out rugby rhwng yn dweud. So felly mae Llanymddyfri dy'r safle yn y tabl. A wrth gwrs, heb law am y colled ar dyddau bach o momentum tu ôl nhw. Mae dal bach o cyfle dy Merthyr. So mae'n mynd i fod yn un ddiddorol fel mae'n pans out fel mae'n dweud. Ie, os mae'n rwy'n cofio 12 mis yn ôl, cais gwych, Joe Goodchild i Gaerdydd yn dod nath ennill y gêm yn y funud ola yn erbyn Casnewydd. Be am bedwar ucha felly, ni wedi sôn am Casnewydd a Llanymddyfri, maen nhw'n sicr o'i lefydd. Ebervale, Glynebwy, fi'n credu bod nhw'n mynd i fod yna. Mae'r brwydr ddim mor agos nawr, sy'n credu. Caerdydd yn edrych fel maen nhw'n mynd i cyrraedd pedwerydd, ond mae gobeith Merthyr a Pontypool hefyd yn dos. Fi credu ar ôl y colled i Cwns Cyfyrddin ar y penwythnos, mae Pontypridd allan o'r ras am pedwerydd. A wrth gwrs, mae Chaerdydd wedi cael penwythnos yn erbyn Aberafan, so fi credu mae Aberafan mas o'r safle oedd hefyd, falle oedd yn eitha gymleth i cael nhw yn y pedwerydd, ond mathematically possible fel maen nhw'n dweud. So mae fe lawr i 3 tîm, Merthyr a Caerdydd, maen nhw'n chwarae yn gilydd rhywbryd yn yr wythnosau nesaf. Fi credu Wythnos i Sadwn, ie. So maen nhw'n mynd i fod yn y gêm fawr, a wrth gwrs mae pŵl dal yn y mix hefyd, ond fi credu mae Caerdydd mynd i fod yn eitha sownd yr pedwerydd safle yna. So fi credu bydd just Caerdydd yn neud y swydd. Fi'n credu os oedd y gêm na yn Merthyr, byddwn ni rhoi fwy o gyfle i Merthyr. Ond ar Barc yr Arfer, dyle Caerdydd ennill. A wedyn dylen nhw sicrhau le bod gemau yn ychwanegol da Pontypool a Merthyr yn dos. Ond dylsyn ni weld Caerdydd yn cyrraedd y bedwar ucha. Mae llawer o'r ail-arwyddio wedi bod arwydd tîm wedi arwyddo chwaraewyr hefyd, Coc yn y Siga. Nid Joe Coc yn y Siga. Phil Coc yn y Siga? Phil. Phil Coc yn y Siga o Leicester di arwyddo i Gweilch. Mae Harry O'Connor di arwyddo cytundeb newydd I'r Scarlets. Ti'n gwybod unrhyw beth am Coc yn y Siga? Ni wedi cael ambell i glip ar YouTube nawr, a mae'n edrych fel dalent, ydw e? Mae'n edrych fel Carwydd y Gryf. Mae fe gallu chwarae yn 12 a 13, so mae'n mynd i fod yn diddorol i gweld beth mae Toby Booth gallu gwneud fyna. Brwydr rhwng fe a Watkin fel pulling straws pob wythnos yma. Mae Watkin di dod yn ôl dy rip tackle fe ar y penwythnos, so mae fe dy'r... os maen nhw ddwy yn cyfnewid penwythnos, bydd yna'n diddorol, ond fi credu wedi chwarae mwy fel 12, so wrth gwrs byddwn dod i gweld, fi credu mae angen bach mwy o dyfder yn y Crys 30 dy'r Gweilch. Mae fe jyst Watkin ar y foment falle mae rhyw talent y Tom Florence, ond mae ddim wedi cael llawer o gemau. Boshoff di bod yn dda fyd, yn dweud? Odi, ddim dda ar y penwythnos. Mae fe ddim yn gallu chwarae yn erbyn Sale, mae captau dy fe, dy'r Cheetahs.
Ond mae fi credu mae fe'n aros tan diwedd y tymor fi'n meddwl, so mae'n un diddorol i gweld. A ie, dy ti chwarae fel Florence a mae Luke Skelly gallu chwarae yna. Rhywbeth arall ni ddim wedi darganfod yn mis Rhagfyr yn erbyn Benetton. So ie, mae bach mwy o dyfder dy'r Gweilch yn y canol. A wrth gwrs, ni wedi codi George North i Provence. So ie, mae fe'n arwyddiad eitha diddorol a gobeithio mae fe'n gweithio atha. Ie. Unrhyw beth arall dyn ni sôn am cyn i ni gloi? Fi'n siŵr bod gymaint o bethau wedi bod, ond unrhyw beth yn mynd syth wedi bendi. Na, fi ddim credu mae dy fi'n rhywbeth. Ie. Eitha siarp hyn o'r amseru pod ni'n Ie. mynd trwyddo fe. Cyflym wythnos yma. Pob lwc i'r Gweilch ar y penwythnos a dim oedd rhanbarthau, dim oedd gyngor y Prem. Os mae unrhyw un a ddiddordeb i fod yn rhan o'r podlediad, byddwn ni a ddiddordeb i chi ymuno. Wrth gwrs, fel ni wedi sôn, mae'r ddoi ni wedi bod mor brysur. Ni wedi ffindo fe'n anodd iawn i cael amser lle mae'r ddau ni'n rhydd. Felly gobeithio bydd rhyw gyfle yn yr wythnosau i ddod. Fi'n credu dylen ni wneud pod wythnos nesaf. Fi'n credu y ddoi ni'n weddol rhydd. Ie. So, ie. Newn ni siarad â chi wythnos nesaf. Ond ie, diolch yn fawr iawn am wrando a dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol a YouTube wrth gwrs. A hwyl fawr am y tro. So long.